Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Паян пирӗн патра хӑнара Николай Максимов ҫыравҫӑ, паллӑ журналист, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Сывлӑх сунатӑп, Николай Николаевич. Ырӑ кун, Марина. Пире итлеме кӑмӑл тунӑ ҫынсене пурне те ӑшӑ салам. Пире итлеме кӑмӑл тунӑ ҫынсем валли ыйту хатӗрлесе килтӗр-и? Пур пӗр ыйту. Пысӑках мар, анчах та пӗлмелли ыйту. Тархасшӑн паллаштарӑр. Вот пирӗн ӗлӗкрех кунта ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар текен ҫӗршыв пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах та вӑл ята тӗрӗссипе каярах панӑ ӑсла ӗҫӗсем, ҫавӑн пек тӗпчевҫӗсем ирттернӗ чухне ҫапла каланӑ ӗнтӗ. А чӑннипе ун чухне, хӑй ҫӗршывӗ пулнӑ чухне вӑл мӗнле ятлӑ пулнӑ-ши? Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗ. Да. Мӗнле ятлӑ пулнӑ-ши маларах? Малтан, хӑй вӑхӑтӗнче. Ыйтӑвӗ ӑнланмалла тесе шутлатӑп. Чи малтан пирӗн пата тӗрӗс хурапа шӑнкӑравласа ҫитекене вара парне кӗтет. Николай Николаевич, парне ҫак кӗнеке-и? Парне вӑл ҫак кӗнеке Шур акӑш ҫулӗ ятлӑ. Вӑл хӑйне май уникум тесе шутлап эп ӑна. Мӗншӗн тесессӗн Хӑйне евӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ. Хӑйне евӗрлӗ жанрпа тӗнчере пӗрремӗш хут эпӗ хам шутласа кӑларнӑ вӑл жанра. Мӗнле жанр? Роман-легенда тесе. Роман-легенда. Легендӑсем нумай, ҫапла темлисем те пур. Романсем паллах питӗ нумай. Анчах роман-легенда тени вӑл нуман ҫавӑн пек ҫырма тивӗр, мӗншӗн тесен ыйтӑвӗ пурнӑҫ ҫавӑн пек пулнӑ ун чухне ӗнтӗ анлӑрах. Ҫав вӑхӑтрах легендӑпа та усӑ курса. В общем, пӗр сӑмахпа каласассӑн вӑл япӑх кӗнеке мар, ӑна ҫӗнсе илме тӑрӑшмалла. Кӑсӑклантарса ятӑмӑр куракансене роман легендӑпа хамӑрӑн паянхи парнепе. Эппин, калаҫӑва пуҫлар. Историлле хайлавсем ҫыратӑр эсир юлашки тапхӑрта. Ҫине-ҫине роман пичетлетӗр. Эппин, ман шутӑмпа, эсир хӑвӑр йӑхӑра та тӗпченӗ. Мӗнле ҫемьере ӳснӗ эсир? Мӗнле йӑхран тухнӑ? Питӗ ҫавна пӗлес килет. Йӑх йывӑҫҫи тунӑ-и? Тума тытӑннӑ, ну, мӗн таран-ши ӗнтӗ? Асатте таран пӗлетӗп. Асатте вӑл Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ӳснӗскер пулнӑ. Яковлев шкулӗнчен вӗренсе тухнӑскер. Ун хыҫҫӑн нумай ҫул шкулта ӗҫленӗ. Хутар шкулӗнче те сӑмахран ӗҫленӗ. Ҫемьере ҫӳрекен сӑмах-юмах тӑрӑх ун панче Ленин ашшӗ те инспекципе килсессӗн хутара ҫӗр каҫнӑ пулать. Каярах вӑл те шел пулин те темелле, те ун пек калама та юрамасть, вӑл священника тухать. Шурут ялне куҫать. Халь Комсомольски районӗ вӑл. Ну, 31 ҫулта ӑна тытса кайса персе вӗлереҫҫӗ. Вӗсем чӑвашсем пурте йӑхра. Чи кӑсӑкли унта унӑн тӑхӑр ывӑл ӳснӗ. Ну, ун пӗр ывӑл ҫуратнӑ, тӑхӑршӑ ӳснӗ. Вӗсем пурте совет влаҫӗшӗн тӑрӑшакан ҫынсем пулнӑ, пысӑк ҫынсем пулнӑ, аслисем тӑваттӑшӗ. Ну, каласа пӗтерейместӗн, пысӑк ӗҫре ӗҫлекен ҫынсем пулнӑ. А пурпӗрех вот ашшӗне вӗсене ҫав пек тунӑ ун чухне. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анчах та эсир епле майпа Кӑшнаруйӗнче Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ? Вӑл питӗ ансат япала. Асаттене тытса кайсассӑн унӑн тӑватӑ ачи тата шкулта юлнӑ. Халь леш Первомайски текен шкулччӗ ун чухне ӗнтӗ. Ун чухне районте Первомайски район пулнӑ-ха вӑл. Патӑрьел районӗ ҫапла Патӑрьел район, ҫук, Патӑрьел район Первомайски район хӑй уйрӑм пулнӑ. Ҫапла, халь ӗнтӗ Патӑрьел районне кӗрет. Халь ҫавӑнта кӗрет, аха. Вот вӑл, сӑмах май, атте ман Давыдовӑн аттипе пӗрле вӗреннӗ ӗнтӗ. Вара вӗсене шкултан кӑларса янӑ. Ӑна Василий Иванович каланчен кӑна пӗлеп, атте ун пирки темскер шарламастчӗ. Ҫавӑн пирки эсир пӗр-пӗр хайлав, повеҫ, калав е роман ҫырман-и? Ҫук, ҫырман. Хам ҫинчен ҫырни вӑл темскерле мана аванах мар пек туйӑнать. А тӗрӗссипе унта ҫырмалли питӗ нумай паллах. Вот вӑхӑта шеллемесӗр пӗр минут каласа парам. Вара. Ҫавӑнта тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ Шурут ял советӗнче. Вӑл председателӗ пырать те ӗнтӗ пирӗн аттесем патне атте аслӑрах, ун аслӑрах пулнӑ, вӑл нултӑра ун чухне. Кӗҫӗнреххисем вара калать, ачасем, эсӗ пурте лайӑх вӗренетӗр, сире акӑ чухӑн ҫемйинчен тухнӑ справка паратӑп, тухнӑ текен справка. Эсӗр кайӑр пиччӗшӗр патне. Пиччӗшӗ Мускав ҫывӑхӗнче пурӑннӑ. Вара вӑл пысӑк ҫын. Пиччӗшӗ аттене чӑваш хаҫат типографине вырнаҫтарать те калать, эсӗр мана урӑх пӗлместӗр, эп сире урӑх пӗлместӗп. Вара ҫавӑнтан ку ӗҫлесе шӑллисене тӑрантарать, рабфак пӗтереҫҫӗ вӗсем Мускавра, таврӑнаҫҫӗ кунта. Ну, пурте учительте ӗҫленӗ. Мӗнле кӑткӑс саманасем пулнӑ? Вот ҫавӑн пек пулнӑ ун чухне. Сирӗн апла романсем ҫырмалла та ҫырмалла. Мана мӗн сисчӗвлентерет тата кӑштах хӑратать те, мӗншӗн эсир юлашки тапхӑрта вырӑсла ҫыратӑр? Ку мӗн чӗлхе пуласлӑхне шанманнине пӗлтерет-и? Ҫук, чӗлхе пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ япала мар вӑл. Ну, эпӗ журналистра нумай ӗҫленӗ-ҫке-ха. Ҫапла. 40 ҫула яхӑн. Ну, чӑн-чӑн журналист пулнӑ пулмалла. Пӗрмай ырласа темскер глашатай пек ҫапла йышӑннӑ, ҫапла ҫырман, кам тишкерӳсем тунӑ, мӗн тунӑ, вӑл пурне те килӗшмен пулмалла. Вот ҫавӑн, эп ҫапла ӑнлантарап хама, ҫавӑн юхӑмӗ пырать те халь, мана ӗнтӗ кунта пичетлесшӗн мар ман кӗнекесене кӑлармаҫҫӗ. Куракансем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнар-ха. Юрать. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Ырӑ кун пултӑр. Хуравӗ пурччӗ пирӗн. Кӗтетпӗр. Вырӑсра вӗсене каланӑ Берендей патшалӑхӗ тесе. Маларах. Мищук Николай Николаевич пуҫне сулать. Пӑлхар сӑмахӗ пур унта. Пӑлхар сӑмахӗ пек. Вӑл апла Болгария тенӗ. Ҫук ӗнтӗ, чӑвашлах калӑр эсир ӑна. Унта пӗр сӑмах кӑна хушса хумалла тесе калать ав систерсе, кӑштах пулӑшса. Николай Николаевич. Юрать, эпир тӗрӗсрех хурав кӗтетпӗр, ҫапла ведь? Ҫапла. Малалла калаҫатпӑр. Ну, вот ҫавӑнпа вырӑсла ҫыратӑп та, вырӑсла ҫырсассӑн таҫта та пичетлеме пулать-ҫке-ха. Ну, пичетлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вырӑсла. Шел пулин те, ман чӑвашсем валли ҫырас килет тӗрӗссипе. Вара вырӑсла ҫырсассӑн вӑл ӗнтӗ вырӑс писатель ҫырнӑ пек пулса тухать-ҫке-ха. Ну, мӗн тӑвас тени. Анчах та эпӗ вӗсене куҫарса пыратӑп чӑвашла. Паллах ӗнтӗ, вырӑсла тухни те пире савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн вырӑс чӗлхи урлӑ чӑваш ҫинчен тӗнче пӗлме пултарать-ҫке-ха. Чӑваш ҫинчен, ак юлашки романсенчен пӗрне ун ҫинчен чарӑнса тӑрасшӑн эпӗ. Вӑл вырӑсла «Спасение Европы» ятлӑ. Эпӗ ӑна халь чӑвашла куҫарсан те Тӑван Атӑл журналра вӑл январьти номертен пуҫласа тухма тытӑнать куҫарса пынӑҫемӗн. Вот вӑл монголсем Европӑна тапӑнса килни ҫинчен. Монголсем ҫинчен ҫыракансем нумай пулнӑ. Унта уйрӑм ҫынсем, уйрӑм ҫапӑҫусем ҫинчен. Анчах та масштаблӑ ҫапла пӗрлештерсе панорамлӑ темле кӑтартакан пӗр роман та пулман ку таранччен тӗнче литературинче. Вот эпӗ ӑна пӗрремӗш хут турӑм. Унта питӗ анлӑ содержанипе илсессӗн, анчах тӗп вырӑн каллех Атӑлҫи пӑлхарсем йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш умӗнхи халӑх вӑл. Историре питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ-ҫке-ха вӗсем. Вот Батыйхан Европӑна ҫитсе Адриатик тинӗс патнех тухать, ҫӗмӗрсе пырать ӗнтӗ унти ҫӗршывсене. Ҫав вӑхӑтра пирӗн Атӑлҫи ун чухне ӗнтӗ А каласа ярас мар ун чухнехи ята. Сӑмах май каласассӑн шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ халь. А, юрать. Тата пӗр калаҫӑва каҫару ыйтатӑп, итлесе пӑхар-ха. Сывлӑх сунатпӑр сире. Тата ирек килчӗ шӑнкӑравлать. Ун чухне кӗмӗл пӑлхар тенӗ, нухрат пӑлхар тенӗ малтан. Кӗмӗл пӑлхар, нухрат пӑлхар тесе калать Ирӗк килтӗш. Тӗрӗсех кӗмӗл пӑлхар ӗнтӗ вӑл официаллӑ ят пулнӑ ӗнтӗ. Ну, нухрат пӑлхар тени вӑл, вӑл халӑхра темле Тӗрӗс вӗт. Апла эпир телеграфҫӑ патне ҫак парнене ҫитерӗпӗр. Е хӑй килсе илет вӑл Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта. Николай Николаевич, ҫак кӗске эфирта эпир сирӗн романӑрсен пӗтӗм содержание каласа параймастпӑр. Ҫак саманта кӑна каласа хӑварасшӑн, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вот ҫав вӑхӑтра кунта пӑлхав ҫӗклеҫҫӗ те, Батыйӑн кайла таврӑнма тивет. Лере малалла каяс вырӑнне. Вара вӑл мӗн тӑвать Европӑра унта пӗччен тӑрса юлсассӑн? Пӑлхар никамсем ҫӗкленӗ? Пӑлхавне Атӑлҫи пӑлхар халӑхӗ, унта тӗрлӗ халӑх пулнӑ та. Вот вӑл шутра ирҫесем, мӑкшӑсем, удмуртсем те пулнӑ. Вот. Вара вӑл таврӑнать те пӑлхарне пусарать паллах, анчах ун каялла кайма вӑй юлмасть хӑйӗн те. Ҫавӑнпа Европа эпир хамӑр ҫӗршыва пӗтерсе кунпа ҫапӑҫнӑ пирки Европа ҫӑлӑнса юлать. Эсир каласшӑн ӗнтӗ, тӗнче шайӗнче ҫак пулӑм пирки пӗр ҫыравҫӑ та, пӗр хайлав та ҫырман. Ку тӗнче литературинче ҫӗнӗ сӑмах калани тем тесессӗн те. Ун пек анлӑн монголсем тапӑнса килнинчен никам та унччен ҫырман. Ӑна ун чухне ӗлӗкрех ҫырма та май пулман пуль. Мӗншӗн тесен унта ҫӗршер, пиншер документ пӑхса тухас пулать. Архивсенче ларса вӗсене пӑхса тухаймастӑн. Халӗ интернет пур ӗнтӗ, мана питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ вӑл. Эп интернет тӑрӑх вӗсене, вӗсене, вӗсене пӑхап. Кашни пулӑм пирки унта вуншар документ, хӑшӗ тӗрӗс вӗсен, хӑшӗ тӗрӗс мар, ӑна пӗлмелле. Ҫавна та анализламалла, вот, пӗтӗмлетӳ тумалла. Ну, ана пӗлмелле туса пырап. Калӑпӑр, паян 5 ҫул каялли, унтан маларахри, малара, унта темиҫе-темиҫе ҫынсем хутшӑннисем пур, ҫавсем, калӑпӑр, ҫавсенчен пӗри йӗрӗпе пырать пулсассӑн, вара вӑл ҫав йӗр тӗрӗсрех ман ҫав ҫавӑн пек шута илсе турӑм. Майра патша парни ҫак романа та эпир вулакансем хавласа йышӑнтӑмӑр. Виҫӗ ҫул каялла эсир 77 тултарнӑ чухне сирӗн патра хӑнара пулнӑччӗ килте. Пулнӑччӗ, ага. Сюжетне кӑтартса илер-и? Эпӗ ӑна кӑштах улӑштартӑм тата хушрӑм. Тархасшӑн. Тархасшӑн. Николай Максимова литература тӗпчевҫисем сюжетпа композици ӑсти тесе хаклаҫҫӗ. Прозаик хӑй ҫырса кӑтартакан ӗҫ-пуҫ аталанӑвне вулакан куҫӗ умне чӗррӗн тухса тӑмалла сӗтеклӗ те витӗмлӗ чӗлхепе сӑнарлать. Чӑваш литературинче Пӑкачав пӑлхавӗ ҫинчен хайланӑ кӗнекесем пур. Пӗтӗмӗшле Кӗтерне патша тапхӑрӗнчи самана ҫинчен те ҫук мар. Николай Максимова ҫак тема патне тепре таврӑнма хӑюлӑх параканни тӗнче литературинче этемлӗх историйӗн ҫак тапхӑрӗ ҫинчен ҫӗнӗ сӑмах калама пултарассине шанни. Пугачев вӑл хутла пӗлмен ҫын пулнӑ, ахаль казак, пӑлхава ҫӗкленнӗ. Ӑна ахаль, ахаль хресченсем питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ, мӗн тунӑ, хресченсем тарӑхса ҫитнӗ, ҫавӑнпа пӑлхав пуҫланса кайнӑ. А тӗрӗссипе Пугачев казаксен офицерӗ пулнӑ. Ҫитменне офицер мар вӑл, вӑл артиллери офицерӗ пулнӑ. Артиллери офицерӗ мӗнле хутла пӗлмен ҫын пулма пултарать? Вӑл хутла пӗлни кӑна мар, вӑл математикӑна пӑрать, чухламалла-ҫке-ха. Ҫӗршыври ҫӗнйӗркелӳ хыҫҫӑн хальччен халӑх патне ҫитерме чарнӑ чылай вӑрттӑнлӑхӑн алӑкӗ уҫӑлчӗ. Анчах ирӗке палкаса тухнӑ хыпар кӗрлевӗнче писателӗн чӑннипе суйине уйӑрса илме, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ сӑлтавне пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарма пӗлмелле. Кунти япалана пӑхса тухнӑ чухне сан ытти мӗн пулса иртнине ӑнланас пулать, ытти пулӑмсемпе мӗнле ҫыхӑннине чухлас пулать. Унтан тавракурӑм ҫав тери вӑйлӑ кирлӗ тата. Тавракурӑм пулмасассӑн эс вӑл япаласене пӗтӗмлетейместӗн. Темле ҫӗнӗ фактсем тупсассӑн та, ну, тупнӑ, тупнӑ, ну, интереслӗ. А мӗнле ҫыхӑнтармалла вӗсене роман таран композици туса, сюжет туса. Шупашкарти тӗрлӗ хаҫат-журналӑн тӗп редакторӗнче 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ ҫыравҫӑн ҫав тапхӑрта литература валли вӑхӑчӗ сахал юлнӑ пулин те прозӑн мӗнпур тӗп жанрсенче ӑсталӑхне туптанӑ. Кӗтерне патша вӑхӑтӗнчи лару-тӑрӑва чӑваш ҫыннин шӑпи урлӑ кӑтартса паракан «Майра патша парни» роман ҫав тапхӑра урӑх куҫпа курма май парать. Хайлава автор вырӑсла та куҫарнӑ. Апла роман Раҫҫейре анчах мар, тӗнчере те сарӑлас шанчӑк пур. Николай Николаевича патшалӑх премине тӑратнӑччӗ ҫав патша майри парне романшӑн хӑй вӑхӑтӗнче. Темиҫе ҫул калла ҫавӑн чухне эп ун пирки пӗчӗк рецензи ҫырса кӑларнӑччӗ ӗнтӗ Чӑваш халӑх сайтӗнче тата псевдонимпа ҫырнӑччӗ МК Чебоксар хаҫат тухатчӗ ун чух. Унта пысӑкрах ҫырнӑччӗ ӗнтӗ. Ну, ҫав мӗне каласассӑн кӗскен, вот мӗншӗн вӑл роман питӗ мана вӑл ытларах та пырса тиврӗ ӗнтӗ ҫав патша майра парни Шуракӑш тӗкӗнчен те унта мӗншӗн пӗр сӑнар урлӑ йӑлтах унта упа сӑнарӗ урлӑ упа ӗнтӗ унта тӗп герой вӑл упа ятлӑ ҫын ӗнтӗ вӑл вӑл ӗнтӗ ну чӑнах та пирӗн Пугачев вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мӗн пирки ӗнтӗ вӑл самана пирки анчах пирӗн Пугачев вӑхӑчӗ пирки чӑваш литературинче нумай ҫырнӑ питӗ нумай ӗнтӗ Айдартан пуҫласа тенӗ пек Пугачев вӑхӑчӗ кӑшт маларахри темиҫе ҫул пирӗн нумай ҫырнӑ питӗ Анчах та паян кунта калаҫура Николай Николаевич хӑй те асӑнчӗ ӗнтӗ, унта тӗп мӗн ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗп геройсем ӗнтӗ ҫав пьесӑсенче те эпир ӗнтӗ романсенче чӑнах та нумай ҫырнӑ пирӗн ун пирки. Пирӗн ӗнтӗ тӑван ял Укӑлчи е ӗнтӗ ҫав ҫывӑхри вӑрман хӳтлӗхӗ. Ҫавӑнта пӗтӗм пирӗн лару-тӑру тенӗ пек ҫӑлӑнӑҫ. Кунта вара упа ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, упа ӗнтӗ вӑл. Кӗтерне патша мӗнле калас вырӑнӗ ҫинче выртса курнӑ ҫын ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ мӗнле калас ун масштаб пачах та урӑхла. Вӑл ӗнтӗ патшан ҫывӑрмалли пӳлӗмӗнчен пӑхсассӑн ҫӗршыв та тӗнче те урӑхларах курӑнать пуль. Тӑван ялти чӳречерен кӑна пӑхнинчен ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери чӗррӗн, питӗ чӗррӗн кӑтартать ҫав иртнӗлӗхе те, паянхи кунхи мӗнсене те ҫав сӑнарӗсем, ун историлле романсем пулсан та вӑл питӗ актуаллӑ паянхи кун сывлӑшӗ унта тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫавӑнтах сӑнарӗсем те ун каларӑм ӗнтӗ, вӑл темле йывӑр тапхӑрта та шанӑҫ парать малашлӑха пӑхма. Ҫавӑн пек сӑнарсем ҫуратма пултарнӑшӑн. Мана тутарсем шухӑша яраҫҫӗ. Гюзель Яхина, ҫамрӑк хӗрарӑм, тӗнчене кӑларчӗ тутар литературине, тейӗпӗр. А вырӑсла ҫырса паллах. Тутарла ҫырнӑ пулсан та тухатчӗ пуль. Пирӗн пур ак вырӑсла ҫыракан истори темине ҫӗклекен ҫыравҫӑ. Эсир Мускава тухни ик-виҫ ҫул иртрех пуль. Темскер ытти чӗлхесене куҫарни сисӗнмест-ха халӗхе. Питӗ ӗмӗтленеп ҫавӑн пирки. Эп ӑна, паллах, ытти чӗлхесене куҫарасса та шаннӑ. Тата ытти те. Ну, халь вот лару-тӑру мӗнле пулса кайрӗ? Халь, халь Европӑна вырӑс кӗнекине сӑхалатма юртарах пуль ӗнтӗ. Хальлӗхе. Хальлӗхе. Ну, кӗнеке вӑл пӗр ҫуралсан... Пурӑнать. Ну, хӑшӗсем тӳрех пӗтеҫҫӗ, кал пӑчланаҫҫӗ. Теприсем ӗмӗр-ӗмӗрпе пурӑнаҫҫӗ. Ман япала вӑл пурӑнас пек туйӑнать. Ҫавӑнпа эп шанатӑп, ну, хам пулап-и пулмас-и, хӑҫан та пулин ӑна Европа чӗлхисене те куҫарасса шанатӑп эпӗ. Вара чӑваш ҫинчен, чӑваш Мӗскӗн мар мӑнаҫлӑ халӑх иккенне пӗлетчӗҫ ыттисем те. Яхинӑн кӗнекисенче чӑваш мӗнле курӑнать? Эсир вуланӑ? Ӑна шел пулин те вуламан. Зулейха открывает глаза. Вуламан ҫав. Эпӗ чӑваш сӑнарӗ пурта унта чӑмӑртанса лартӑм. Ах, ют куҫпа хамӑра ун пек курас килмест. Анчах вӗҫӗнче лӑпланчӗ чун. Кӑна ӗнтӗ илӗртсех вара ӗнтӗ вулатчӑр. Ну, поезд на Самарканд. Унта чӑваш... вуламан. Чӑваша пырса тивекен самантсем пур. Анчах вот ҫав ҫивӗчлӗх, тен, укҫа ыйтӑвӗ те тӑрать унта, фильм та ӳкерчӗҫ те-ха. Питӗ ӑмсантарать. Ун пирки мӗн каласшӑн? Вӑл наци писателӗ ҫӗршыв тӗнче шайне тухасси вӑл тӗрӗссипе каласан пирӗн вырӑнти влаҫсенчен нумай килет. Вӗсем сана пулӑшмасассӑн эс пӗччен халь тухма йывӑр, халь ӗлӗкхи пек патшалӑх программипе темӗн патшалӑх издательствисем ӗҫлемест-ҫке, уйрӑм ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен тутарсен вӑл енӗпе, паллах, лайӑхрах ман шутпа. Николай Николаевич, эсир хӑй вӑхӑтӗнче совет тапхӑрӗнче совет аслӑ шкулне, партин аслӑ шкулне пӗтернӗскер, Тен, кун пек шухӑшлав ҫавӑнтан килет те пуль, анчах кама шанса ларма пулать паян? Яхина та шанман ман шутпа. Мӗнле, кам тутар правительстви пулӑшнӑ-ши ӑна? Ну, я ӑна пӗлместӗп, ӗнтӗ пулӑшнах пуль, пулӑшмасан вӑл ун пек тухас ҫук. Эп ӑна урӑххине пӗлетӗп. Тутарсем вӗсем хӑйсен историпе кӑна мар, вӗсем кӳршӗ халӑхсен историпе те питӗ вӑйлӑ кӑсӑкланаҫҫӗ. Вот ҫак кӗнекене, сӑмахран, Тутарсен культура министерстви ыйтнипе вӗсен, вӗсен литературӑна уйрӑм институт тӗпче, пирӗн пек гуманитари институчӗ мар, ҫавӑнта тӗпчесе анализ туса рецензи тутарнӑ вӗсем. Эп ыйтман, мӗн тӑван, а вӗсем ӑна туянса тутар наци, ну, республика библиотеки ҫыраллӑ экземпляр туянса чӑвашсем хушшинче салатнӑ пуль ӗнтӗ. Вара пек рецензи тутарнӑ тӗпчесе пӗлтернӗ. Ку сахал. Тен, тутарла куҫармалла вӗсен. Куҫармаҫҫӗ пуль. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫав тери хурласа пӑрахнӑ ӑна. Мӗншӗн тесен, ӑнлантарӑр, ӑнлантарӑр мӗншӗнне. Мӗншӗн тесен историне те туртса илес килет. Ҫапла, вот ҫав япала пур вӗсен. Эпир пӗр тымартан тухнӑ халӑхсем мар-и-ха? Эсир историк пек, ҫыравҫӑ пек мӗнле калатӑр? Тутарсемпе пӗр тымартан тухман. Эп ҫавна каласшӑн, тутарсем вӗсем хӑйсене пӑлхарсем тесе калаттарасшӑн. Анчах та вӗсен историне илен те Хусан ханлӑхӗ пулсассӑн вӗсен ханӗсем чингизидсем кӑна пулма пултарнӑ. Чингисхан юнӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем. Вот ҫавсем кӑна. Вӗсен хӑйсен пӗр икӗ тапхӑрта хӑйсен ун пек ҫын тупӑнман. Вӗсем Аҫтӑрханран, Ҫӗпӗртен хан, хансене илсе килсе лартнӑ унта. Вара хӑйсене чингизидсем тесе шутланӑ, монголсен йӑхӗсем темскер шутланӑ ун чухне шутланӑ халӑх. Халь вара мӗнле пӑлхар тӑхӑмӗ пулма пултарать? Эп ӑна ун пек ҫавӑн пек шутлатӑп. Анчах та вӗсене. Ҫак эпир пӑлхар тӑхӑмӗсем пулнӑ тесе шутлани вӑл вӗсене ырӑрах пулмалла, ҫавӑнпа тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Николай Николаевич, сирӗнпе вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫас килет, анчах ман шутӑмпа эпир ҫак кӗске калаҫура та хамӑрӑн куракансене сирӗн хайлавсемпе кӑсӑклантарса ятӑмӑр пуль тетӗп. Паллах, кӗнеке лавккине каймалла, библиотекӑна ҫӳремелле, мӗншӗн тесессӗн... Интернета пӑхмалла. Тӗрӗс. Интернетра та пур, ҫапла вӗт? Нумай интернетра. Вӑй-хӑват сунатӑп сире малалла хавхаланса ӗҫлеме. 80 тултарнӑ ятпа саламлатӑп, ӗненме йывӑр пулин Ӑна те. каламалла марччӗ ӗнтӗ. Мӗн тӑвас тен, пӗрех ӗненместпӗр. Вӑй-хӑват сире те, куракансем. Илемлӗ кун сунатпӑр. Малалла вӑй-хӑватпа. Сыв пулӑр.